Ayan. Yan ay siguro ti audio. Ayan, dagiti apo viewers. Yan, pag-comment ka man apo no kumusta ti audio tayo diyan. No, ayusin mo no. Medyo kapsutan ba sita mo ito? Ayan. Okay, siguratan. Ayos. Okay. Ala, ituloy mo di basam tatay manong Ray. Tatapay, tanagringat ko sa pulong tatan. Birukin na pa ilang. Tagasay. Agore kang rod. Kasakbayan nga rod nagbasa tayo kadigidi. Magbasa tayo kadigiti kwa. Tagi na greetings sa inyo. Kasi mabedbed dalak kami. Tadang amin man sa baling nga guest yan. Manirinirit ori siya. Amom dagit tikit professional. Dagiti akwan. Aman. Aglalo atay may isa dita nga DJ Klang. Ani, tayo pagamutan. Ay, Bari-bari. bari-bari apo. Wala po ka barangayan kung kailan. Apap. Badigayan. Agore. Kampanya ako. Yan. Kahit may man na po nga yam amo kada kaya apo dagiti bisita tayo itangag dama. Bisita tayo kung nakata syempre pati da kaya kin bisita mo tingnan. Awen. Sa na niya. Yan ti bisita tayo tata apo. Yan. Kas lagi sa speaker sa amin pamayak. Nayanak iso na idi. Jak amo. Kat ag birthday so na ta nagdala merienda. Ayan. Awan sa bali nga ipamamumi ta nga guest tayo no dini. Aha. Miss Clarissa Danila Bulan. Bulan. Ayan. Kaya nadapay may isa. Sinupay. Dahil tayo may tapokit na yanak ginungnungan si Isabela. Ay, Nungnungan nungnungan kawain si Isabela. Ay, ko na City. Ag birthday to no. Ito no. Jak amo tamit agawa awis. Wow. Dapat ito no, madanon dajing aldahan tanto pa lang agla-live. Tanto pa lang makipanganti dinakdakan. Nagluluto dinakdakan na ta. Ay, sayang. Sisig. Ay, may mananasos. Wine. Sig piso. Ay, So, Han, yam amok man kaya aming kakabsat. Di may samot apong nalaing, nasaririt, nasirib. Get nga rod. Agisurso, aguri. Ay so apo ka agisurso di Kawayan National High School. Yan. Iti diti ni Kawayan kunak kuma. Yan. Isawan sa bali na din ni Sir Rodel M. Reyes. Yan. Adamot lang apo cater na daytoy, catering services na. Iso tagal ala kanyamin na dati tugtog mi nga natayan. Ay natayan. Kasaraan ko na Kasaran. birthdays kadakwa. Kaya mo nga sawon at cater dati natayan. Mabalin na tama. Mabalin. Ala pagsaritain ta mga di sa Rodel, pangablawam. Sir? Ayan, so agyaman ak Marvin, Sir Ray kanday ito'y napintas launay nga balasang dito'y abay tayo. Nga balasang katan, sir. Ayan. balasang di kalman. Ayan, so datuyak apo studio ni Marvin. Ito'y programa ng Ray Out ti Ilocano kaya't kay man amin apo nga kablaawan itinaimbag nga malemyo. Amin apong naka-live tatta dito'y Facebook ni Marvin Agne. Ayan. Facebook page ti Ray Out ni Ilocano. Ti Ray Out ti Ilocano. Apresyar apo ta naramid da ito'y nga page tapno itikas takit inda tayo maandingay. Ken maray-ray aw babaen iti sa miweng inda ipaay. Ket amuy apo nalaing ni Marvin may sasuna apo nga kalaingan tintero ti Region 2. Ayan. Kami, sir. Iti pag organ ken panagkanta kasamit apo dagiti kakadwana. Okay, so Marvin, thank you so much ding. Ket itultuloy nyo daytoy nga araramidan nyo tatno ti kastakit adu ti intay maparagsak. Ala, sir. Ayan. Good kwalitan. Kas may tulong mo nagbasa ka kadagitay. Ay, mabalin. Sige. Ayan. So blatan tayo pa lang arot ni Manong Ray tapno ti kastakit basahin tayo apo dagiti greetings nga kay apo ited dito'y programa nga Ray Out ti Ilocano. Ray Out ni Ilocano, sir. Ray Out ni Ilocano. Yes, Ayan. Okay. So nagswerte nga lakayan, nadakasubla. ayan naan. okay. So
Ayan, so medyo mahina po ang ating signal. So yan ano siya, basit na po. Ang kay madanagan ta kas na dingeg ko tatay ket adapay kano apo into no rabii. Tapno ti kas taket ag-enjoy ka apo ditoy programa iti Rayaw ni Ilocano. Para kadagiti apo nga Ilocano, ti Intero, ti Isabela, ken aminan apo, Ilocos, Pangasinan, ket amok nga dupay apo ti Ilocano dita Mindanao. Ayan. So ag-enjoy kayo. Ayan. Ket kadigitihan pa apo nga naka-subscribe kada kami. Ayan. Iti YouTube channel mi apo ket paki-search lang apo di Rayaw ni Ilocano. Ken paki-like and share da kayo mitin apo ti Facebook. Ayan, so adan ti greetings ditoy. Nagkapo sir. ni Angela Alejo Abaw. Yes, sir. Hello po Angela from San Mariano. Ayan, kadagiti kakabsat tayo nga taga San Mariano, Isabela, na imbag nga malemyo. Ket sapay la kumata ag-enjoy kayo dito'y programa Rayaw ni Ilocano. Okay. Happy watching, Ma'am Joy, Ate Joy. Yan. Nagbabalik. Ang pagbabalik ni Miss Joy Kabayadaw. Manang Joy, ato natudok mo nga barbecue tan. Nagpadala ka, Ma'am Wan. Ditoy. When? Urete lang pa, murdong ti isaw. Jay Taba. Speaking of Taba, hantayon nga nakaraman ti Taba, manipod di lockdown. Awanin ti kasaran. Ayan, so adda po ti greetings from Jenaline Calipho. I believe nasa abroad ito, OFW. Idol Marvin, kablaawam man amin nga taga Purok 7, Bacolod, Kawayan City, nang nangruna kinila kay ko, Bong Calipho. Thanks, Yan. Idol, watching from Singapore. Ayan, kakilala ko itong mga ito, taga Bacolod. Ayan, kapamilya ni Sir Gary, ang aking best friend. Hello, Sir Gary Galutera. Ayan, naimbag nga malim mo. Kastamet apo kini Maricel Abuan Ramirez. Adda akmanen nga agsubsubaybay iti programa yo. Request nakman ti binuhay mo. Ayan. Muling binuhay mo. Muling bunuhay mo. Ala kayo. Ano kaya yung muling nabuhay ate? Ayan. Hmm. Kastamet kini Angela Alejo Abaw ulit. Kablaawang manjay manicurista mi ni Nicole nga agid ildag. Alawan. Siguro nabannog. Nabannog nga naikat kada kita ingron nyo. Ayan. Okay. So agtultuloy kay lata po nga agbuya ken agdingeg tinadumadu mga samiweng manipod Rayaw ni Ilocano. Ayan. Ayan, so may sama nin apong kablaaw, tintay apo natanggap ni Shirley Adop. Pa-request man pa itay tunay na mahal watching from Qatar. Hello there, yung mga kababayan natin dyan sa Qatar na imbag nga aldaw yo dito apo. Ket sapay lang maapot aganad kayo, ana. Ken agnanayon nga nakaradkad kayo nga pada-pada. Nagpukaw, Sir Rodel. Kitamta da kasublat nakaagpukaw-pukaw. Agpukaw-pukaw Wan. ni Mang Ray. Wen, kasla ko ay suna bimulalayaw. Bimulalayaw nga ayan. Wen, agpukaw-pukaw ni Ray Lagmay ko na. Maalala ti Buelo. Mm. Ta madamdamakit kantain nanto kano tay kapipintasan nga kansyon. Alawan. Alangarad kasi itintay pa nagtultuloy apo. May saman pa nga po nga bilang ti sagot may kada kayo amin nga sa ngapada. Tayo nag-request apo ti Dalayap, Sir Rodel. Kaya kahit nasa tinaalsam. Ay wen. Mayat kano tinaalsam. Kaya titinto nga roda pa nagsubli tayo apo. Ay, pinagsubli tayo nga pagpakpakada tayo niya. Ay, iti pa nagtultuloy tayo ito apo. Mga gantayin tumit, iti boses, iti may isang balasang manin. Balasang idikalman kano. RIC datan. Membro ti RIC kanon. Bueno, sir. Dati man yung dapat isagot may kada kayo na pauluan Dalayap. Dito pala yung programa tayo na pauluan Rayaw ni Ilocano.
Akbal City amin nga mayat. Daytan. Dalayap. Sipot pa'y di damdamo, ngayon ka nasirpat, kas kamal na tay dalaya. Alatatang alam mo ni Nanang, ket nagbalsi kayo. Sa minaw biyag ko, mantay ka ariga, no di kan mapurus, patay pagtungpalan. Anuel tapintas mo, ngaing mo tempunay, tumet umanaya sa nikwam, nudong tengi patay, agayat kaitan, takasad sa diwampay, yan tangay at tuyat, nagtarigagan. Sipot pa'y di damdamo, ngayon ka nasirpat, kas kamal na tay dalayap, nga nangalsem kaniya. Sa ginaw biyag ko, mantay ka ariga, di kan mapurus, patay pagtungpalan. Anuem tapintas mo, ngaing mo tempunay, dito may tumanaya sa likwam, nudong tengi patay, agayat kaitan, kakasad sa diwampay, yan tangay at tuyat, nagtarigagan. Anuem tapintas mo, ngaing mo tempunay, dito may tumanaya sa likwam, nudong tengi patay, agayat kaitan, kakasad sa diwampay, yan tangay at tuyat, nagtarigagay, yan tangay at tuyat, nagtarigagay. Ayan, dahil nga tapos kanta ka na pauluan. Dalaya. Okay. Dalayap. Ayan. So, isa na namang napakagandang awitin from Marvin. So, kung nanadtoy apo, timay isa nga message kat agyamanak sir. Thanks sir from Sirly Adop. And of course, greetings also to Mr. Emmanuel Bacani. And another message coming from... Dahil sir, timay isang sponsor tayo ni Mr. Manuel Bacani. Ayan. Ay, Manuel Bacani. Isa po Sir. ni BGS Sound System. Ayan. Sounds and Lights. Thank you so much, Sir Emmanuel Bacani. And of course, sabi ni Ma'am Teres Rosete Basig, Sir, pakikablao man jay Villa Concepcion. Rojas Isabela Dagitay Basig family from Singapore with love. Thanks po. Ayan. So, yan po, galing kay Ma'am Basig. And of course, hello guys, pa-request man itilarawang kupas. Apo. Ayan. Kunay. Litrato nga daan. Sir, daytan sa tay kantam idin. And then, dinggen habang agin inaw apo. Thank you. Mops. Ayan. Wow. Okay, thank you so much. So, larawang kupas mamaya. And then, from Angela Alejo Abaw, Kuya, pa-request man jay kasing-sing ni Arak. Ayan. Ayan. Awan mo't di kas Jemmy, di kasing sin ni Arak Oo. ta. Likorban. Oo, karuba ni Arak. Ayan, from Marlon Tumaneng, hello ading, pa-request man tay Wind Beneath My Wings, kantain man ni Manilin. Ayan, Po, agyaman eh. kami ading. Yes, And sir. of course, from Jerwin Acosta, Alikaykay, watching from Riyadh, mga Lodi, pa-shout out man mga Lodi. Hello to Jerwin Acosta, Alikaykay.
Ayan, and of course, from Freddy Manzano Ramirez, tay request ko nga Sail Over Seven Seas. Wala. Ayan, madamdama. Mga lalapay ti buwelo, dagito'y nalalaing nga singers tayo. And of course, from Johnny Peralta, mabalin amang kablaaw, iti pamilya Peralta, iti Santiago, Ilocos Sur. So, hello po sa lahat po ng mga taga Ilocos Sur. Ayan. And of course, from Angela Alejo Aba ulit, kablaawak man ni Jonah nga madama nga agdadait. Agdadayet. Ayan. Kunak no taga daet Camarines Norte. Agdadayet gaya. Mahang kaunay agjeta ading tabaka kumutong ka. Ang balingkat ko mapandagumin ko sa When? And of course, from Mr. Emmanuel Bacanis, salamat sa request ko na dalayap Sir Marvin Idol. Yes, sir. Talaga boses, Sir. Idol talaga kita. Thank you, sir. Thank you so much po. Kahit kasakbayan niya, sir, nga agtul-tuloy iti yung programa niya. Kahit kumanpay apong bakan tukit di main inip apo dagiti viewers tayo nga kahit damit nga makita datay may sa apo nga guest singer tayo. May samit ating nga balasang. Aywan, balasang mo't lang dito eh. May isa nga napusaksak. Aywan, nakapusaksak. Ayan. Kas kapusaksak ti Rosas. E di hampay nagbagyo. Ayan, nakadayo ni Kwan. Ni Ambo. Awanin. Alang nga rod, gagayim kan kakabsat, iparang mi man nga rod, kada kayo apo ni Miss Clarissa Bulan. Oy! Ayan, so ni ading Clarissa Bulan. May sabit lang nga po dito nga Facebook Live. Nabaybayag ng da kami. Clarissa? Tawon. Madimag. Ay. Ayan. Kablaon kayo man aming kakabsat. Naimbag nga oras sayo amin. Dagitag buy-buy at Facebook Live streaming ni Kuya Marvin Agne. Ayan, hello po sa inyong lahat na ibang oras tayo amin. Kahit kasamit, kablawak pa lang dagiti nanonood ngayon na siyempre Tagalog tayo sa kahalo-halo yan. Ilocano, Tagalog tayo. Balilat la. Isungakit ng salitain Ilocaok. Ilocaog. Ilocaog. Siyempre, lauk-lauk. Okay, binabati ko yung mga nanonood ngayon from Switzerland. Ate Vivian Abalon Simon. Hi, Ate Vivian from Switzerland. And also to Tita Remy Mauricio. Hi. And Tita Dina Lumingsil. Dagito'y apo taga Switzerland. Dagito'y. Apo. And kablawan yung met. Dagito'y taga Switzerland nga agbuy-buya ita. And syempre binabati ko ni Kuya Buddy. Gumaro. Yes, Gumaro. Apo. Gumaro. The Freelancer Band. Yeah, nanonood siya ngayon. Hello, Manong Buddy. Umay kantuan mo. Dito tayo mangagdaman mo. Dito ala Kenny Rogers. When man ta. Kenny Rogers of the Mercedes. And also, ayan, binabati ko rin si Sir Edwin Crisola from USA, California, USA. Hello, sir. Happy watching. And also to nagigay pa lang tiya mo. Tito Dante Nagum of Rojas Isabela. Ayan, hello po, Ma'am Crescencia Mariano Agpasa. Ayan, welcome po dito sa Rayao. Ni Ilocano. And agyang manak apo. Agyang manak kabsat, Kuya Marvin ti panag syakmit natin napan ito hanak inimbedar. Ay. Huwag kang ganyan. Agyang manak ti papangko dito. Wen. Agyaman kami min lang kasi na ibagam tatay nga nagawid kami. Pinaypaisom. Wen, syempre, ko lang atamot. Kunak no inawit mo. Wen. Tamok inawit mo Jollibee. Awan, nakasarada. Wen. Nakalip ka no ti Jollibee tatang. Kunak met isarding niya pa lang. Ay, naka-lockdown. Lockdown. Wen. Ayan, nanonood sila ngayon. Magandang araw po and oras. Sa nyaman ti oras yo. Okay. Oh. Ket ka sa Dusam. Ay, Dusam. Agbasa ka greetings ito. Okay, sige. Magbabasa muna tayo. Jerwin Acosta, ligay ngay watching from Riyadh. Mga Lodi, pa-shout out man, mga Lodi. Ayan, hello po dyan sa Riyadh. Kaya Zay. Jerwin Acosta, ligay ngay. And also to Sir Freddy Manzano Ramirez. Ala. Tapos na ata to? Wen, nalalpas sa gitan. Dalpasen. Awan. Ito tayo
watching Saudi Arabia. Jason Tamayo. Ayan, hello, Sir Jason. And also, hello, watching from Switzerland. Ate Vivian Abalos Simon. Ayan. And shout out po sa lahat ng mga nanonood na 93 viewers natin dyan. Ayan, hello po sa inyong lahat. Sabay ko Welcome. matamado ko, Pai. Yes, at i-share tayo yun. Ayan. I-share na natin itong programa Rayaw Ni Ilocano. Ti Ilocano. And also to sa ating mga si Abatis Struggle of Malaysia. Hello, Idol DJ Klang. Hello po. And MJ Maragon. Hi. John Vincent Genove. Hi din. Ayan. And also kabalawak met bubuyat at ng oras. Ni Manilyn. Barbaro. Tayo admin na. And also, hello all, Rayaw, nakaturugak ngem nakaringa kon nga agam mangaw. Enjoy guys. Coming from Sir Edwin of California, USA. Wow, Sir Edwin. Hello sir, good morning. Good morning na ba? Anong oras na ba nila doon? When good morning. Alas 2. Okay, good morning. Good So, morning. umaga na sila. Ayan. Okay. Dinakpay dinagas, DJ Klang ko na ni Kuya Bad. Kaya danak lang mit kawayan, Kuya Bads. Next time, pasyal tayo rito. Hanggang Yan. kaya ano ba ang ibagayan na ti schedule na ating kwatay? Programa. At ti schedule ti programa mi DJ Klang kita mangrugi kami tunubigat. Manipod oras iti alas 9 ganat alas 12 iti malam. Well. Tas ag part 2 isuna ti alas 2 Dos. ngayon ganat alas 4. Tapos ito pa rabi Awan rabiinan. Ay, Sunday lang ang may gabi. Sunday lang may gabi. Pero sa Wednesday ulit same kwanwit lang. Same oras. Sa oray lang ti Biyernes. Sa mga nanonood ngayon po, ayan, antabayanan tayo ang programa. Ayan, hello na naman sa 100 plus nating viewers. Ayan. More power. And syempre, ayan, antabayanan tayo amo ti Rayaw ti Ilocano. Ti oras everyday? Yeah, hindi. Monday to Friday. Or Monday to Sunday? Monday, Wednesday, Friday, and Sunday. At back-to-back ti may saldaw. Okay. And sa mga hindi pa po nakapag-like, nakapag-follow ng page ng Rayaw ti Ilocano, dawati may kakabsat, nga i-like tayon. Dati nga, page, Rayaw ti Ilocano. Kaya nag-subscribe kami tayo na po dyan ti YouTube channel mi. Well. I-search nyo lang nga po ti Marvin Agne, unan Rayaw iti Ilocano. Okay. And, So, Ayan. So, kaya tayo may matapo nga kablaawan ni Elizabeth Pagaling. Aningat. Kasalukuyan siyang nanonood ngayon. Ay, tayo ipag ko dito sa Ay, so- Jaglala ko ti Chinchinelas si Palengke. Ay, oo. Originally from Nagilian. Yes. Okay. Ay, nagilyan. Ala, ipag, lalayong taglako Chinelas dita. Nada nga gumatang barsa kem. Ayan. Ayan. Hello to Vivian Abalos Simon. Hi, DJ. And of course to, ano ito? Pangit si ako. Hello, Idol. Good noon. Hello there. And of course to Mr. Buddy Gumaro. Kablao man iti family Gumaro. Ti Villador, Reyna Mercedes, ken family Guillermo, iti Centro 1, ken Luyaw, Luna Isabela. Request kumantay, di ka maila. Ano Apo. ito? di ka maila. Di ka Di ka maila. Ayan, favorite yan ni Ayan. Kuya Buddy. Kasla pinaregat na kita. One. Amuatan ni Kuya Kwa, Marvin Agne. And John Vincent C. Genove Idol, pagkikablawak man, digijay taga Nakalma, Benito Soliven. Yan, dagiti amin, so amin nga po nga taga Nangalma Benito Soliven. Yan. Hello po sa inyo, sa mga nanonood dyan. Happy watching. And of course to Sansu. Hello there. And of course to Mr. Gabriel Saklayan, Jayman Sipot-Sipot Manang. Ayan. po na yan. Ag sipot-sipot. Mayat man dahita. Sika DJ lang, sinisiniputam. Awan mo si putak tatakwa. Lockdown. COVID. COVID. Saka tayong tog si Puten. Ay. When lumalpas iti lockdown. And of course to Crescencia Mariano Agpasa. Hello, DJ Silang is watching from Silang? Italy. Ayan. Nagpintas nagang ko kini Sir Oo. Rodel. Silang nagan. Silang. Ayan. Di ba dapat DJ Klang? DJ Klang. DJ Silang. Ah. Bongga. Sabay. Sige. Hello na imbag nga malemyo, Marvin Manilin. Ayan. From, ano ito? Ene. How do you pronounce this one? Enerururoroma naman. Wanilakam. Ayan. Makalinaw. Makalinaw. Ay, June, Makalinaw. Pinalibalit Ano? na. Hello.
Irene, si Irene June. And of course, to Marites Flores. Na. Pwede po mag-request long distance ni Ayat from Pampanga. Ayan. Hello po sa mga nanonood dyan sa Pampanga. Ayan. Dagitihan nga makaawat iti Ilocano. Ayan. Agsursuro kayo. Tatlo, mawatan nyo, dagiti kansyon. Inga Ilocano. Ayan. Lehan, CJ Love. Hello. And also to Tarami again. Hello, watching from Switzerland. Ayan. Hello po sa inyo. Ket, thanks sa shout out, DJ. Thanks daw, Sir Rodel. Yes. Ayan, and of course to John Vincent Hinobe and MJ Maragun, Buddy Gumaro. Ayan, miss you. And of course to Edwin Crisolo. Hello, all rayaw, nakaturugak ngem, nakaring akonta, agam ang mangaw, nakko Shout na na ulit natin. na. Ayan. Pa-shout out, DJ. Okay. So, yun yung mga greetings natin. At agtuloy ko maaputin kay Panagbuya ken panagdingeg dito'y programa Rayaw ni Ilocano. Kasakbayan niyo sir diti hintay pa nagtultuling nga pa nagibasa ka dagiti greetings anya. Ket tayo mong pangar ngamin kit kulkulitin dagiti kuha ngamin itatay nga tanag gamin na istoryak nga DJ Klang. Amon ti DJ Klang kamuda mo lang nga kaya kumanta dayta. Made. Adyan Iso lang nga siguro. iso nga pakantahin tayo ni DJ Klang. Ayun na. Sige Anya man. nga tati na prepare na nga sonata. Awan. Alan. Sige, kantay ko lang ito, request dan nga sipot-sipot. Sipot. Okay, sipot-sipot. From, sino nag-request si Jay Tatay, Sir Actually, Rodel? kitain ta, tayo nag-request ti sipot-sipot. Ayan. Sige, habang birbirukin ta. Ayan, binabati ko rin si Aterlea Rose Gamad Kalanay and also to Sir Johnny Ohastro. Kay Ivy Garcia de la Cruz, hi! And sa lahat ng nanonood ngayon. Wow, mga idol, ma'am, sir, dumadami na tayo. Mabalin man dyan. Blue Bio, thanks mga idol. Po na yan. Amo, dati may bagbagay kiniklang-klang. Made. Made. Okay, dahito na po tayo request yung sipot-sipot ka. Okay, kantahin na po ni DJ. DJ Klang. Okay. DJ Klang. Manipot pa lang DJ sila. Manipot pa lang apo iti dati nga programa na pauluan Rayaw! ni Ilocano. Okay! Ang sipot-sipot kayo nga Roden kakabsat. Dahito yan na po ti request yo. Ang sipot-sipot ka. Apay nga ta, tilalaki no kas asawa na. Nakasamsam ipanagayat kan pamatay na. Kanayon narang krik na ken rupa na. Di na pa'y gayat, kaya dayuken bakit na. Nung naglabas manungatawen ang panagdenada. Di lalaki kas na isuntay mauma. Aglalo no mano boy puti barkada na. Ang sapul kung sa bani, babae apang ragsakan na. Ang sipot-sipot ka no ang babae ka. Di bakit mo angot-angotan, nakaadapay pantog na. Ang sipot-sipot ka, manong norumwar ka. Di bakit mo makasurunan na ka. Amangan nudim no, amupang tartarayong numasupot na ka. Narigatan mano, baka day tako pang tiwakin na. Alright! And also, Jose Melvin Respicio. Ayan, magandang araw. MJ Maragun. Lutitawan ng nalaplabesen ng 40. Idirik na ng ang suplikaban banwagan na. Ang sapulin babae akalas-las bangan na. Sa bali aputahi akikukunada. Nung nagsusarak ganiti
barkada na. Adalata, tay baba iti tungtungan na. Kansyawan da, tay kadwa da, ngawan naramit na. Kapoy kano isuna, tatalo laeng ti chicks na. Ako nagadong, agsipot-sipot ka nung makasipot ka. Ni bakit mo, angot-angotan, nakaadapay paltog na, agsipot-sipot ka. Manong norumwar ka. Ni bakit mo, baka surutan na ka. Amangan nudim to, amok pagtartarayong dumasapot na ka. Narigan din manong, baka day tako kwang pugiten na. Agsipot-sipot ka, numakasipot ka. Ni bakit mo, palpaliiwen, nakaadapay payot na. Agsipot-sipot ka, manunurumwar ka. Ni bakit mo, baka surutan na ka. Amangan nudim to, amok pagtartarayang dumasubot na ka. Narigatan manong, baka day tako kwang pumangyan na. Amangan nudim to, amok pagtartarayang dumasubot na ka. Narigatan manong, baka day tako kwang teputan na. Yan, matama kayo pala na dapat dumdumnya iti programa nga napauluan Gayaw! ni Ilocano. Ay, Kita yan. dyan nga dapat ikantang ang sipot-sipot. Sipot. Anak ko na, Ah? baka no? Piwaki. Tiwakan na. Naku, nagsakitin. Kung itinda ka pa'y Aray ko. Paltukan da ka pa'y. Nako. Awan. Nadakadwa na pulis. Ayan. Agsala na nga may maysa ko na ni Kuya Buddy. Umay ka Alawan. kaminin. Ayan, watching from Guam, USA, Sir Johnny Ohastro. Hello po, good morning po dyan sa USA. And of course, sabi ni Sir Emmanuel Bacani, DJ, sabi niya, in the house, Ma'am Idol. Ayan. And of course, to Melvin Respicio, siya ba yung sumali nun sa PGT? Ano yung PGT? Ano yung Pilipinas PGT? Got Talent. Ala. Ang taas ng Hindi. level. Siya to. Hindi po. Oo. Hindi pa ako nakasalpak dyan. Dalawa na ang nagtanong. And of course, hello to Crescencia Mariano Agpasa. Wow, brava. Oh. DJ. Ayan. Idol ka daw. And of Thanks. course to MJ Maragun. Pakanta ngayong buwan. Ayan. Hello, Ma'am Bing Belange, watching from, Kumawatan, Regina, Saskatchewan, Canada. And Sir David Zanitram de la Cruz. Ayan na, dawating magkakausat nga, i-share tayo na ito yung live streaming, dagiti bukod tayo nga wall. And syempre, dagiti nahanpay nakapag-like, like and follow na po natin itong page natin. Thank you so much. Pesa nga Rayaw ni Ilocano. Ayan, and of course, thank you so much to Marites Flores, naglaing ti boses na. Ayan, to Lani Cachero, hello. And of course, to Remy Mauricio, wow, DJ, na-miss namin boses mo. Ay, kita mo. Ayan, puso naman yung binigay ni Pangit sa si ako. And of course, to Violi Agbayani Antonio, hello po from Viga Angadanan. Ayan, Yan. hello sa mga taga Angadanan. Kita po taga-biga. Kumusta kay amin? Kang kaganoon na po ni Apo Kapitan tayo ni Apo Ray Panganiban. Yan. Well, nasisingpet dagito yung taga Viga. Yan. Agsalanak nga may maisa ko na ni Buddy Gumaro. Naulit. Ayan. Nagsalat at tayo, salang tumanin. Okay. So, ayan. Naulit kay Melvin Respicio, of course. Pasagot naman po. Sagutin mo daw. DJ, siya po ba yung sumali nun sa PGT? Pasagot naman po. Pasagot DJ lang. Hindi Yan. po. Si Malanak lang po, di ko Jai? Wala pa po, hindi pa po ako sumali sa mga ganyan. Kayong ingas na. When kayong ingas Baka pa lang kang ingas siguro. mo. Baka kambal mo. Ang hamulagan. Ang kailan nagamam mo. Han siguro. When. Baka kwa dyan. Natangtangos basit agong na. Numsika. Haan eh. Ayan, hello to Mark Anthony Castillo. Hello po. Banat DJ, watching from Macau. Ayan. And Bing Bilango, watching from Rina, Saskatchewan, Canada. Ayan, from Canada. Hello there. And of course, to David Sinetram de la Cruz, watching from Taguig.
Idol Marvin, pakikablaawan nyo man amin nga awan labas na nga taga Burgos, Isabela. Hello sa lahat ng mga taga Burgos. Ayan. And of course, to Rene Bulusan, watching from Kuling West. Yan, dagiti apo, Bulusan family apo dito ni Kuling West, Kabatuan, Isabela. Na imbaga po nga ba nagsaad na kadaya amin dito. Yan, ang nga tati, ubray ng katesaitan. Pugtuak. Anya. Madamagar aramid ti kangkanon. Madi sir. Sa balit mo branan ako Ana. dito. Ag tim ti saluyot. Ay, kasi wen. Eksakto, may lakon ito no bigat. Wan. Ayan, hello to John Kenneth Robelo from San Pablo ito. Ayan, presently watching. Hello there, good afternoon. And of course, to Aldwin's Sunday, Set ni Love, Exchange of Hearts Man kakabsat. Ayan, favorite ni Marvin yan. Hintayin nyo. Kakantahin ni Marvin ito. And of course, to Jenna Nalyat Elwakga, watching from Singapore. Hello there. And of course, to Stella Vizcara Mata. Hello, Marvin. Kablaawan man, dagitay kasinsin ko nga Bitabian San Mariano. Hello po sa lahat ng mga taga Bitabian San Mariano. Manong Anatoy, Idot, Mingming, Elsa, Mila, Celis, Bazil. Kini antik nga konsing kulita agsublika ti request ko. Ayan. Abo, na yan. Exchange of heart kano ading Marvin ti request da. Kunak man lang no ko Ana. Kunak man lang Agsao. Kunak no umado tayo. Hanak mo na mabannog. Isula iso. Yung siyempre, birukin ta at Well. golden voice mo. Kanya, di lang mabaling nga silverin, tano di kayo ti golden. Naisalsalumina nga boses. One. Aray. Sige. Burarawit. Ayan natin ang punti request yung Agor ka. Ay, korek. Ampay. Apurado. Apurado ni DJ Klangan. Makameri-meriendan sa manan. Nakamerienda anak may san. Analpasan. Wow. Ala, dati nga po, G, may sabi nga request ni Manong, pagbigyan tayo ni Manong ba? Di kita solo flight. Ana, Jai. Tayo request na nga di kan tapno di ka maila. Okay. Sige. Ano Dati yung mo- request mo, Kuya Bads? Manibot pa lang na diti programa nga napaulwan. Rariaw. Ni Ilocano. Ayan. O, dakay nga lalakay. Alangin nyo ni bakit nyo sumala kayo. At ito yan, manong ti-request mo. Adaak dito'y adda ka dita. Adayo unay nagbaetan ta. Jakamon nun kasanukan. Nusumipngin malagip na nata. Tuugod mo tay siksika. Buy-buyaem kat letrato ta adwa. Di mo kadila marignan. Day di barat ayat kuken ka. Tapnun si katay di unay maila. Alaeng sursurat ko ket in kaagbasa. Ngeno di maknik taringnam. Agdayal ka nagumawag ka. Ururayen tatawag mo biyag ko. Tapnon may epanday ta ili mo. Bayang nga iyep kas kuti I love you. Sikala malaglagip ko. Dati nga po nga kantakin para kini manong
Di Gumaro. Ayan. Yan. The Freelancer Band. Nagganas talaga no. Buyboyain mi ti live. Ato nga sunata. Abaya. Kaslat buyboy aklat ay kaslat dingding nga gatpat at plaka. Awan abot na. Awan. Ada ak ditoy, ada ka tita. Ada yunay, nagbaetan ta. Tsaka mon, nukasanukan, sumipngit, malagip na mata. Mumupog mon, tay siksika. Buy-buyaem, kadlet rato taadwa. Di mo kadilang mariknan, day di barat, ayat kuken ka. Tapnon si katay, di unay maila. Alaing sursurat ko, ket in ka agbasa. Ngimno, di makne, tarik nam, agdayal ka, katumawag ka. Ururayek, tatawag mo biyag ko, tapnon maepepan, dayta pili mo. Bayam na iyat kasko, I love you. Sikalat, malaglagip ko. Ururayek, tatawag mo biyag ko, tapnon maepepan, dayta pili mo. Bayam na iyat kasko, I love you. Sikalat, malaglagip ko. Sikalat, malaglagip ko. Matama kayo ba lang ang mga dumdumngeg? Hindi programa na pauluan. Ray Au. Ni Ilocano. Ayan, thank you so much sa Marvin. Ket ado apo ti mensahe toy. May sa apo a mensahe na nagapo kin ni Melvin Respicio. Pa-shout out naman po kay Fernan Chen. Sabi ni Sansu, galing. Sir, And then, Sir Rodel. yes. Adagrek request. O nga. Aganta ka kanumod. Kailangan may kodigo. Siyempre, Oo. among DJ klangan niya. Wen. Hanggang makapasa nga mestrono, hamon mo kanta. Wen, ganun yan. Isungan nga lang ajay kwa. Kasla mapalaban naks. Kaslak na panjigirang awanti. Kasla nang ikot at tayo ajay larawang ko pas kantam sa ajay. Hindi. Tikantak jay kanta ni Kuya. Charot. Di makay na Madam Tama, nakitak to pa ito'y songbook. Okay. Okay. So, Sige. from Bing Bilango, kumantaman ni DJ Klang. Ayan. So, highly requested si DJ Klang. And of Yes. course, naglaing agkanta ko na ni Johnson Medina. Yan, thank you, sir. Yes. Ayan, pakisabi na lang from Melvin Respicio. Of course, hello po, shout out po sa tita kong maganda, Gemma Alam. She's watching from Malaysia. Ito po ay galing kay Missy Smith. Thank you so much, Missy. And of course, from Freddy Manzano Ramirez, naglaing ni DJ Klang, nagpintas ti boses na. Thank Apo you. na yan. Ano, Sa upa lang di, sir, ha? Oo. bahala kayo. Sublinak no kasta. Ay. Okay, from Orlan Baguldo. Bagulyo, Bagulyo. request man tay Bislak. Kunana. Apo. Eksakto, sir. Bislak. Ta ngamin ni DJ Klang, iso ti original ti Bislak. Ay, kasjay. Yes. Yung nalipatak sa lyrics nan. Hanam mo malipatan yata kanta. And of Bislak. Damdama dati kuan pungdol.
Kinumpes, pa sir, amom ngamin, Oo. hanyo kad madlaw. Han. Ana. Ni kasamang reket ti compose na kit puro mainhaig ti danom. Ay, oo, di pinalkang. Ngamin pinalkang. Nagawan ka ti pinalkang ket titok mem ket danom. Danom. Adaman ti compose na tanga di bildat. Bildat. Paggapan ka anak di bildat ket dati ka kwansaleta. Kasi sintikap po. Kasi sintikap po. Amok ti sumaruno, Kuya Ray. nga uncle na ti bisukol. Correct. Amok ti sumaruno. Benek no saan birabit. Birabit ton. No saan biranding. ti compose nanto ka natang sa manunaw sa erkit birabit nga agtulid-tulid. Ay, pwede. Agiinulaw. Birabit. Di ba ulawom ajay? Fine. Okay. So, sabi ni Melvin Respicio, siya yung kasama ni Sir Domingo. Jmar Ferrer Malenab, pa-shout out naman, sir, from PNP Aurora. Ayan, hello po sa ating mga kapulisan dyan sa Philippine National Police Aurora. Ayan, saludo po kami sa inyo. Kayo po ay mga frontliners. Ayan. Gan saan lang kadagiti po nga kapulisan dito na Aurora. Ano dikit iti kapulisan ni Apo iti interong Yes, si lahat Isabela. ng ating mga Ay, correct frontliners. ka dyan. And of course, from Switzerland, presently watching, hello to Delma de la Cruz. And of course, hello kakabsat kunana ditoy from Noisan. Noizan, Fontanilla, Agana. Yan, the R&B band. Yan, Yes. kumusta Ay, po? taga R&B band. Isuda iti mangimat-maton kin akin ko kwa iti R&B band. Ayan. And of course, to same from Delma de la Cruz, shout out sa Corrales family sa Luzon, Cabatuan. Hello po sa Corrales family. And to Jonaline Shiva Liwasov. Go Atik lang, pa-shout out daw po. Ayan, binabati ko po lahat ng ating mga kaibigan dyan. Mga sir natin dyan sa 5th ID. Sila Jonaline and the Star Troopers Band. Dyan po sa ating mga magigiting na army. Ayan, Yan. hello po sa inyo. Ayan, Marvin, Nanonood sila. bago man ako nga malipatan kaya't kumamit nga kablaawan dagiti subscribers ko di YouTube channel ko. Yes, sir. Ayan. Sir. So sa lahat po ng aking mga subscribers, thank you so much. Yan. At sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at marami po kayong matutunan doon. I-open nyo lamang po ang YouTube channel at i-type ang Rodel Reyes. Ado apo ti Rodel Reyes, ijayngem siya apo ti kapipintasan, kapusaksakan. O na yan. Diba? Okay. And of course, from David Senethram de la Cruz, mapan kamanmet ag request Crystal Bunuan Patanaw. Ayan. Okay. Idol talaga, sabi ni Buddy Gumaro. Thank you so much, Sir Gumaro. Kay Sir Kai Friend Villanueva. Nimbagal daw, pa-shout out man aming yung taga San Mateo. Quirino Isabela, iti pamilya Villanueva. Yabes, Kubangbang, Valdez, Kastamit, Itacolalapo. Burgos, ti family Estela. Yan, hello po sa inyong lahat sa mga nunod dyan sa San Mateo, Quirino. And ti family Villanueva. Yabes, Kubangbang, Valdez. Ayan, maraming salamat po sa panunood. And of course, thank you so much to Jennifer Gapusan de la Peña. Nagmayat adingen, nagpintas ti boses mo, Kuya Marvin. Yan, thank you, Ayan. madam. Coming from Makapailiw met dayta kantam insan proud OFW from Hong Kong, Yes. Sansu. Okay, insan. Okay. Ayan, coming from Sir Dan Bilanggaman. Yan, Sir Hello Dan. everyone. Good luck Marvin and company. Regards to all. Yes, Ayan. sir. Kumusta ka dita? Ayan mo itang. Ilocos. Ayan, Batak. dita Batak, Ilocos. Ayan, Ijay sir, ka Ilocanuan. kumusta? Ka Ilocanuan. Dahil apo ni Sir Dan, iso apo di akin partwat. Iti programa nga napauluan. Rapok-rapok iti karabugo. Yan. Ayan, coming from Sir kay Edison Taguban na nasa saan ka ngayon? Sa Taiwan. Taiwan. Hello, Klang Klang, and hi to Sir Rodel. Ay, hello Sabi niya. Edison. Ayan, magaling na singer din si Yeah. Edison. Oh, sa mga hindi pa po nakapag-share dyan. Hello, Edison. Ulitin ka kabsat. Nagitihan pa yung nakapag-share. Nagiti bugbukod na nga wal. I-share tayo nga programa. Tap na doon tayo nga agdadangkay. Agraragsak. Ita nga aldaw. Dito pa lang programa.
Rayaw ni Ilocano. Okay. Kasakbayan niya ro, DJ Klang, kantayin nga ro din tayo kantam nga bislak. Ayan. Okay, sige. Tap na di kasi hangka makalusutan. Kung ano nakalusot na ko. Makadlawak, Kung basa nga, ako sumarding na ko. basa nga basa, di mo lagkanta. O, sige ka ro, datan. Okay, Alam mo, paano DJ. Kita. Take it away. Ayan, hello sa 124 viewers natin dyan. Ayan. Yan, nagyaman kami apo kita. Sapay kumaputahan kay mamuma po nga ag-like and ag-share dito yung Facebook page me. Kan kasama dito YouTube account niya po, i-search nyo lang po ti Marvin Agne or Rayaw ni Ilocano. Then, Yes. don't forget to subscribe. Okay. Ito yung po the request ni Uncle Orlan Bagulo. Bisla. Ayan, Bisla ka. Try ko Ayan. lang po nga tugtugin tayo. Madik nga tugtugin natin. Sige. Kay. Try comment na kantahin kung maalala pa yun. Ala, nagpindas gayam. Banagbag na kaila pang namnamaanon. Okay. DJ, take it away. Padasin tayo. Noong ko ba'y nalipad? Bislak. Adanopyo ang nataya ay ampo na ka ang ama. Nuromansa ay nagdana kanayan ng ngaiyaplat. Dakil ti pamagina macho guwapo ako nada karik na pantay banban kas ar-arya itira biin. Adanopyo ang nataya ay apo na ka ang ama. Nuromansa ay nagdana kanayon ng naiyablan. Dakil ti pamagina macho guwapo ako nada karik na paytay banban kes ar-arya itira biin. Anyan abis lang, anyan abis lang, Bongga. nagmayakin Nagpindas kayo abis data. lang. Kantam na Anyan bislak. abis lang, anyan abis lang, nagdakilen abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, at datanay kumagat. Nagsakitin ti aplang, taipis lang ay maulawan. Alright, databay natin rin ba sa po? Bislak, kinantabay lang itinumo, intibiyang. Ayan, search nyo lang po sa YouTube. Bislak by Maria Carissa Bulan. Danubyong ang nataya ay apo na ka ang ama. Nuromansa ay nagdana kanayon lang nga iyaplan. Dakil ti pamagina macho guwapo ako nada karik na paytay banban kas ar-arya itira biin. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagmayaken abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagdakilen abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, at datanay kumagat. Nagsakitin ti aplang, taipis lang ay maulawan. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagmayaken abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, nagdakilen abis lang. Anyan abis lang, anyan abis lang, at datanay kumagat. Nagsakitin ti aplat, taipis lang ay maulawan. Nagsakitin ti aplat, taipis lang nakagangganas. Alright!
Correct pala yung bislak. At pa lang, yung request yung mga bislak, ha? Ayan. So, ang galing. Bislak. Di ba burarawit sa atay? Maday, so yung pag-ilo, hindi nga. Why? Ay, oo. Ayan, yung bislak. Ni sir, may kaslan na tubing. Sa di kamit nag-ilo. Nalipat ako ni. Han, sa bali nga pinagilo ka ng Sir Rodel Edi. Oo. Ano ko na? Routing. Correct. Ayan, of course. Ayan, gusto nating batiin si Mark Anthony Castillo, Yes. Sir Rodel Idol. And of course, to Rolly Tagimakon Jr. Hi, Sir Rodel. Hello din, Rolly. Good afternoon. And of course, sabi ni Crescencia Mariano Agpasa, meron na tayong 128 viewers. Thank you po sa inyong lahat. Yes. Ayan. So, parami ang viewers ng Rayaw. Rayaw ni Ilocano. Ilocano. And of course, pa-shout out, sabi niya, from Sir Alid Nelron de la Cruz ito. Hello. And of course, to Lynn Liaam. Kablaawan man dagiti napipintas nga kaanakak dito sa Singapore ni Michelle de la Peña, Rochelle de la Peña, Kendita Amaboka, ni Jennifer de la Peña, watching from Malaysia. Ayan, thank you so much, Ma'am Lynn. Yan, kadagit iso amin na po nga taga-Mubokan, Kabayan City, Isabela, na yung baga po nga panagsaad na amin kada kay dita. Yes. Wen, karuba tayo laong. Wen, dita sir, Ayan. dyan nag-cateram idi. Wen, Mamin Ado. Magnatay lang ti taltalon, Wen. amabokanin. Mubokan eh. Para bali sir, tanang sementot dalanin. Oo nga. Why? Kita ko nung nagbisita ako. And of course, hello to Crescencia Mariano Agpasa, Bravissima Idol Clan. Ayan. Thank you, Mama Crescencia. At thank you rin sa pag-share. Mariano shared the stream. Thank you so much. Thank you. Oh, si Siwit Kano. Hello, Sir Rodel Jayman, si Siwit, sir. Ayan, sino sabi ni ka Rolly. kumanta, sir? Maligmit ang mga kanta. At the lyrics tad doon Ito no, eh. damdama, agkantaak, dapat back up ko ni Kuya Ray. Wen. Tatajak may babay na. Hindi pa nagsubling nga rin di manong Ray lagmay dahil ta. Wen, dama. Madama ko, madama agpapaangin ijay, war. Oh, hello, ganda daw. Sa'yo Hello. to, Miss Klang. Ako From Gretja Mark Ako ba? Aguinaldo. Ikaw yan. Alangan naman ako. Malay mo. Sir Rodel, kumanta ka man. Damdama Edison. Antabayanan mo yan. Yan, nandabangan mo yan, sabi niya. Pa-request mga Lodi. After all. Hala. Duet. With Klang, thank you. Hello Sir, to David Senetram de la Cruz ni Sir Rodel Met. Yay. Thank you so much. Hi. Okay. Inistorbok ni Sir Rodel yan ti kuana. Pagin inanaan na nga lugar. Nga kubo-kubo. Kaysa Well. maboring ako sa bahay. Iso nga, inayabang mi pa lang tatlo di kasi Oo. umay na kami tulungan tani. Kadagit ayan, dispensarin nyo kakabsat dahil naubos po yung ating internet connection. yeah, yung mobile, data. Nakakaskas ang. Pasensya na po. Ako kami dati apo, para iti kaamuan ti kaduan, ti gamit mi kami na apo ket cellphone lang nga pagla-live. Yes. Good, iti connection mi lang apo ket mobile data. What? Nakapangpanglaw. Huwag kang mag-alala, Sir Marvin. Yes, ma'am. Meron din, darating dyan. Mawalay mo. Hindi natin alam sa mga sumusunod na araw, may wifi ka na, di ba? Wan, sa nga dump truck to nga wifi ti Wan, padaladam. kaya Correct ka nga. dyan. So nga, tis-tis muna tayo sa mobile data. Yes. Ayan. Kaya't kuman apo nga kablaawan dahito yung nag-message day YouTube channel ko. Si Mr. William, OFW from Badok, Ilocos Norte. Ala. Hello po, Sir William. Good afternoon po. Kina Sir William, paki-subscribe mo tayo YouTube channel main. Ayan, lahat po ng mga nag-subscribe sa YouTube channel ko, mag-subscribe na rin kay Marvin Agne. Thank you so much. Ayan. po. Okay, sige. Try natin yung request. Na ba request na? After all. Yeah. After all, saka 7 Cs. Iba kang tatantokin ni Manilin tayo 7 season. Agpaw yung gawin. Kanyamot ni at Manilinin na. Wala tanong makay na namin di DJ Klang. Baka iba ganito ngayon abusuin may. Ngayon naman. Na. Uray pay Uray, pay suman. suman. Ay. Ay. Bari. Made. Okay. Asan ka duet mo ta? Pasensya na po. Kung umikot yung signal natin, nahilo. Wala na po kasi tayong load. Mamaya, maglo-load ulit tayo. Han nga mi nga nakatumar ti namin so nga kasilay. Aba, naulaw. Naulaw ti
internet connection tayo. Hanggoan mo sanay, hanggoan na memorize ato yung Kuya Marvin, ha? Jai? Ato yung sonata. Kaya mata. Agmalmalas ka lang. Hello, happy watching to Chel Shakarag and of course to Rolly Tagimakon Jr. Pa-SO naman, sir. Hello, Rolly. Good afternoon. Ayan, so DJ Klang, request nga Forever. Pa-shout out po sa kasama ko na si Richard Dayag from San Antonio, Pasig City. Nakaidalatan ti Ubranan. Hello po, Sir Richard ng Pasig City. Yan, sir, may met lang tayo nakaidan yung tagpaklew. Ay, kinagsikig. Okay. Ayan. Ayan, subukan po namin yung request nyo. After all. Yan. Nga tugtugin tini mo tibiyang. Nga kantain mit ni Klang Klang nga man nakibiyang. Ay, bimawi kanya. Makabawi naktumit lang kanyang damdam. Ay. Anak pa'y nagawid. Ay, yun lang. Nalang araw, gagayim kayong kakabsat, dating araw din kanta nga napauluan. After all, dito pala nga yung apo programa tayo nga na napauluan. Rayaw. Ni Ilocano. Ay, pangkagis po, sir. Ni, may baga na. Ay, pasensya na kung medyo tayong merong Error. Live po to eh. We'll hear we are again. Rayaw. Di Ilocano. I guess it must be fate. We've tried on our own, but deep inside we've known we'd be back to set things straight. I still remember when your keys were so brand new. Every memory repeats, every step I take with dreams, every journey always brings me back to you. After all the stops and stars, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. And after all that we've been through, it all comes down on me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all, Love is truly right. it's time, it's truly right. It lives from me to you. It changes as it grows. Oh, the way it grows, but it never disappears. After all the stops and stars, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. And after all that we've been through, you know I needed you so much. After all, what else is leaving for? Oh, after all the stops and stars, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, It all comes down on me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all the stops and stars, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the fall. And after all that we've been through, It all comes down on me and you. I guess it's meant to be forever, you and me.
Ulit, si Manilin. Manilin and Sir Ray. Yes. Lagmay. Dagiti talaga original nga co-host. Well, Dagiti. ito eh. Kakadwang tatay. Ay, na-enjoy Dan, tinagina na. Yes. Nag-enjoy ako. Sige, wait 10. When? Dua kayon ta ginanakmat. Ay, sino nga gumatik Ana, agina na kamay. Ha? Anya, Alas 3:31. Anya, Kasakbayan na po. Iti Ay- alas 4. Anya. Anak ko na. alas 3:31 kasakban alas 4. Kurang sama ti oras tawa, Manong Ray. Manong Ray ka no? Ay, apaw. 3:31 adeng. Ay 3:32 nihal. Isong arod kurang sama ti oras ta. Kisikaman. Hindi pa maging gana tayo alas 5 mabalin na tamay. Manay. Naman niya ka dito na yung baga dyan ti Facebook. Kasday. Alas 4. 2 to 4. Ngayon, Ayan. anya ka diti makuna di viewers. Iti viewers Please comment. kasla gangganado de. Ag-comment kayo man apo da kaya abo nga amin nga viewers na niya timakunayon no. Mabalin no kahit di ba apo nga extend binti may sa oras Ayan. or sardingan. Yan, apo nagmayaton. Ang sardan kay kanon alas 4 kung nadamay. Ay, thank you nga raw dapo. Awat kung kuna lang. Ay kasday. Manuel Bacani, Ah. DJ Klang, thanks sa pag-accept. Kuna na. Apo. Ayan. Hmm. Mary Joy Narbasa Abo Benito. Oh. Galing talaga Kuya Marvin, siya din kumanta. Ang kasal namin. Kuna na. Wen. Kasi kakano Nung kasal. Nung kasal namin. When? Ayan. Daday ka anak ang deta nga kwa. Pulis at asawa na. Mhm. Nagapumit kin ni Sir David De La Cruz. Nagganas boses dan apo. Yan. Apo, thank you Golden so much. voice. When? How to be you po, Idol Marvin and DJ Clown. Wow. Ayan. Sige, masan? Kevin Villanueva, idol talaga Sir Marvin. Kuna na. Ayan, nagkapumat kini Freddy Manzano Ramirez. Naku na. Wow, perfect duo. Ang sarap makinig. Wow. Talaga lang ha. Thank you so much. Yan. Nagapuman kin ni Sir Emmanuel. Yan. Ayan. Anak ko na Sir Emmanuel. Ganas te Sir Marvin Jue. Ganas ka no. oy. From Kevin Villanueva. Nakuna natin. Mabalin extend Sir Ray. Hehe. Nakayayo madinggen. Apo, thank you so much. Apo. Agdingag da ka numanin. Hanggang alas 5 ka no. Yan. Uwan. Ay, hanggang alas 5. May sana pa lang mga nag-comment. Adudan niyo, Kalifo, Jenaline, kuna na. Anak ko na. Hanggang alas 5 mga idol, nagmayat agbuya. Apo, Makapatanggal stress, kuna na. Kuna no makapatanggal ngipin. Ayan. Okay. Nagkapumat kin ni MJ Maragon. Kuna na, pa-shout out ulit yung request ko, si Siwit, kuna na. Apo. Naku. Feedback tayo. Sige lang. Ano pa'y? Ayan, kin ni Emmanuel. Yan. Manuel Bacani. Oh, Yes. na-sponsor tayo. Kung ako lang, Sir Marvin, kahit gang 4 p.m. or 5 p.m., sir. Hehehe, kuna na. Yan. Tonyang, ni Tonton. Pa-request na man, willingly. Kuya Apo. Marvin. Amo na kami at ka-jowet mo. Uwan. So nga, ag-willingly kay kanon. Anak ako ng Manilin. Okay lang. Apo. Yeah. Ay. Mary Ann Villegas. Happy watching, ading. Di ka mag-comment. Di ka pa comment. Hangag kum-comment. Api nga tamot na madina kitag comment. From MJ Maragon manan. Apo, nagkagatan. Naglaing nagpa-shoutout datoy from Union Kawayan 7. City. Ay, City. Oo. Yan. Okay. Nagkapumat kini Ching Aquino. Gore ka, tanap pukaw ni Aquino. Apay. Panana. Awin, awani. Anak ko na. Ate ni. Pa-shout out, Idol Marvin ko na. Nagkapumat kini Hermana, Robelin. Ore Baligad, hanggang- Madriaga, Herbasio. Ore Kanya ko na hanggang natin. 5 ka no. Ore hanggang 5 ka no. Ay, orangan pa. Makaparayaw Makaparayaw kayo. Ayan. Ayan, ado talaga makayayo ti dayti nga programa ta. Rayaw ni Ilocano. Agora ka man, kahit kuman i-focus ni Mr. Chris Aquino. Ayan, Chris Aquino. Ching Aquino. Ching Aquino, yan. Christopher Aquino. Iso data apo iti akin kukwa. Iti. Raun Electronics. Ah, and iso na. merchandise. Yes, si Mr. Chris Aquino, ang gwapong Chris Aquino. Yun, gwapong. Anak ni Kwanyan, anak ni Kapitan Aquino. Gwapo. Don Ramon. Chris From Aquino. Daganakan. Christopher Aquino. Yan. Kung hanap nyo ay mura at dekalidad na motorsiklo.
Hindi motorsiklo kasi hindi... Equity? Ay, di ba sikat yung nagkanta na Jai? Well, kung ang hanap nyo ay mura at dekalidad na Pyesa. mga gamit Yan. sa bahay, o mga electronic gadgets, Yan. Huwag mag-atubiling pumunta sa Raon Yan. Electronics. Napagmamayari ni Ching Aquino. Oh, yes. Yan. Dati nga tawa bukit na lakalay nga kat katungtong. Yan. Mm. Tama. Ngim ni Goryo narigat makatungtong. Narigat. Scope open ko lang, kuya. Mm. Unana ni Mary Ann Villegas. Wen. Apo. Che, che. Yan. Thank you ta nag-comment kan. Wen. Amo na mo tentag kumint. Wen. Yan, happy watching. Yan. Daniel, J. Organista. Apo. Ni Buridik. Wan ni Buridik yo. Yan. Okay. Agyaman kami te agliplipias nga panagbuyam. Amom, hindi na pa nata ginatayan. Hindi, dayti. Apo, biniltak na si Kaji Book na. Apay. Nagpumada ka no. Iti, Grasa. mati, Ano sebo tibaka. Salamat, Idol Marvin. Kung na ni Ching Aquino. Ni Chris Aquino. Christopher ko na, mga Chris. Taba kay bagadang artista dahi ta. Yan, Christopher Aquino. Adi aking kukwa iti Raon. Oh, electronics. Electronics, yan. Nung kahit siya apo tinala ka nga gamgamit, ti sound system, Yan. alis to, pwede tayo po nga pag-orderan. Yan. Hangkay lang po mututang. Wen. Cash lang nga po ah. Kuna na eh. Credit is good but we need cash. Yan. Ha. Okay. Anya ti sumaro na request ating Marvin. Sale over 7 seasons. Yan. Oh. Kakakantaan ni. Ni Manilin siyempre. Dito ipay lang programa tayo na Paul Juan. Ray Au. Ni Lucano. Makaungat ka? Tatay Basit pa lang. yata. Tatay ba? Basit lang? Abay, ang kana kontento di sindam nga kwa. Nga... Manok. Manok. Na high blood nga rudain. Ay. Alam nga po, dati nga po tikanta ka na pauluhan. Sail over 7 seas nga English version. Tama ba yun? Bangat kamad yun Irene, makalinaw. Willingly, tatay pa nga request mo. May kakiti tayo, kanta ka. Every day I miss you so. You have Ni pare Jun ko mati pagkanta, Irene. Agas Where ship so far away. Ray Au ni Ilocano. Wow. You don't know that we'll return before the autumn comes. Every day I dream of you. In my dream, eagles flying through the darkness night, searching for some teardrops in the wind. With the sheets of lonely loveless I sail over 7 seas, try to find the captain of my heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail through the darkness night. Oh, I sail to your heart. I sail over 7 seas to find to your heart. I sail to the winter's night. Oh, out in the dark. Ray Au ni Ilocano. Nagsudi mo dahil kantan. Sail over 7 seas. Correct lang ka talaga nga marayaw. Talaga. I don't fear the storm night, and I don't feel too cold. All because I miss you so. In the distance I can see the islands of my heart. Oh, I like to be with you. In my dreams, little seagulls flying through the darkness night, searching for some teardrops in the wind.